Amakhulu ngiyanamukela kuMakhosonke TV, ngane zedlozi. Ngiyacela uma usemusha u-subscribe, u-like, u-share, u-follow. Sibonge futhi nokwanda kwe-cluster la ekhaya emakhosini. Nikhuluma noMkhulu Phila, ngane zedlozi. Kuhle futhi sixhumaneni. Namhlanje umkhulu uzokhuluma ngenye i-topic ethanda ukuba bucayi nayo esimeni sey'mpilo zabantu noma ey'mpilweni zethu. Ngithi angiyibalule le ngoba namhlanje ngizokhuluma ngokuphupha bekutshontshela imoto. Ngizosho njalo ngoba ngifuna ukuyibeka kanjalo. Ngane zethongo, umkhulu uma useyichaze kakhulu indaba yemoto, and when you check le ndaba le yemoto, umkhulu uyijulele ngempela wayichaza, and umkhulu Phila is the one of the most people abakwazi ukujulela izinto zikamoya. So I know myself ukuthi ngijule kakhulu iy'nto zamoya ngiyayijulela. Yes, I'm still young, but yeah, angifuni ukuthi ngimoshe isikhathi, ngane zedlozi. Ukuphupha bengishontshela imoto, umkhulu uchaze into ey'ningi, ngane zedlozi. Ukuntshontshelwa imoto kuyesinye sezigaba zikamoya esibuhlungu kakhulu okungalula ukuthi ubhekane naso. Ngizobuyela kumina ngoba ngisho lokhu ngoba ngabhekana nakho. Remember now, umkhulu Phila was fixing into zabantu abadala without knowing ukuthi yini elindelekile noma yini engizohamba phambi kwayo noma yini ezoba phambi kwami. Remember, I was just doing for abantu abadala. I didn't know ukuthi uma ngilungise abantu abadala khona izinto ezingale ezizovela. So I was just a kid, just a boy who was really looking forward to fix into zedlozi. But then the time goes and then I was like, "What is this now?" So mina bengiwumuntu ongaphuphi vele phambilini ngingakathinti into zabantu abadala. Then mase ngilungisile ngangumuntu ophuphayo, and then isithunywa sami sangiphuphisa kakhulu. Ngazibona nguwumuntu njalo kancane kancane ngitshontshelwa imoto, and uma ngithi ngitshontshelwa imoto, mhlambe evikini ngangiphupha kathathu okwemoto kuphela, angibali ezinye izinto. So listen now, I'm just narrating my story kule nto le yokutshontshwa kwemoto. So now mina I'm fixing izinto zedlozi, right? When I'm fixing izinto zedlozi now, kuze ezinye izinto engazilindele, okay? And then now njalo mina mangiphupha akwenzeki mhlambe kathatha evikini ngiphupha betshontsha imoto, and kusuke kuyimoto yami leyo, right? Ngisuke ngibona ukuthi hawu, imoto yami le, ngiphupha beyitshontsha njalo, and abantu abayitshontshayo le moto kuba abantu engibaziyo, kuba abantu engingabazi, so bayashintshana kanje, right? And then uma ngiphupha beyitshontsha imoto, ngoba ngikhumbula kahle ngangiyifaka ngisho i-tracker, nasephushweni kwakunjalo, ngathi ngibheka kwi-tracker imoto ayitholakali kwi-tracker ephushweni. So umkhulu uma ephupha kanjalo, engathi angazi, angi-understand mina, and angangi-understand ngempela, ngangingazi, and there was no one for me, there was no one would be there for me enginakekele, engitshela ukuthi, "Mkhulu, sekunje manje kulesimo salamaphupho akho." So there was no one like that ozohlala phansi nami athi, "Mkhulu, sekunje," 'cause impilo vele injalo. So umkhulu, for him not to understand lento le, it brought me ebunzimeni, it brought me hardship, it brought me a painful journey, 'cause ngangithi ngiyalungisa kanti sekuzokonakala kakhulu. So mangiphupha le moto njalo iyatshontshwa and ayitholakali masitshontshiwe le moto le, njalo ngiphaphama sengiyicinga ngingayitholi, njalo ngiphaphama sengiyicinga ngingayitholi, and kwaba kanti hlezi kukaningi nje. Wonke amaphupho ami mangiwabheka, when I go back, 'cause ngangiwabhala yonke, njalo kutshontsha imoto, njalo kutshontsha imoto. So now I've just said, let me try and give you all the, like, you people, and give you the understanding and the clarity kulento yalamaphupho lawa. Nangempela makuhamba iminyaka, kuqhubeka impilo, they stole impilo yami, they stole idlozi lami, balitshontsha idlozi lami, batshontsha isipho sami. That's how painful it is and you have to face it. So uma bekutshontshela imoto, kusuke bekukhombisa ukuthi kuzofika isikhathi la bekuthathela isipho sakho. Abantu obaziyo kakhulu baxhumene nabantu ongabazi, but kusuke kwabantu abaziyo, njengoba ngisho kwabantu engibabonayo ukuthi awu, ngiyabazi nje, but nginga-understand, nganginga-understand, ngangithi nje uhambo, kanti hhayi, kungenye indlela. So kwakuthola kunzima-ke kumina uma sekufika leso sikhathi leso sokuthi kuthathwe isipho sami. Yes, basithathe and ibuhlungu kakhulu leyo. I don't want to, yeah, it was very painful. Yeah, I lost idlozi lami, balithatha, bathatha isipho sami. Yeah, those are the people that I trusted. They took it, basithatha, and my life became upside down and yeah, bakuthatha into zami, but it's okay, it's okay, it's okay. So ngane zedlozi, I'm not emotional, but it happened. Now I want you to know ukuthi mase kusimo esinje, and the painful thing is that they showed it to me. Ngikhulumela lesa sikhathi, why didn't they stop it ukuthi kwenzeke? Why didn't they stop it ukuthi kwenzeke ukuthi bathathe isipho sami? 'Cause ngakuphupha yonke lento le and yaphumelela, basithatha ngempela isipho sami and they showed me first. Isithunywa sami sangikhombisa, then base basithatha isipho sami. So ukuphupha imoto, ngane zedlozi, those are the kinds of the dreams that you mustn't just ignore. When you ignore, ignore at your own risk. Amaphupho abaluleke kakhulu lawo. Imoto nje, those are the very important dreams, right? They are very serious, those dreams, because they are telling you where you're standing when with your spiritual journey, where about with your spiritual journey, what is going on in your spiritual journey, what is it that is there going on in your spiritual journey. That is the reason why now umkhulu umbona ngalamaphupho emoto ewachaza kahle kanje, 'cause ngiyazi ngangila kulokuganga lokhu nje. So ngane zedlozi, iyalweka leyo mpi, but angikuthembisi kakhulu. Iyalweka yona, angikuthembisi. Into eyenza ukuthi ngingakuthembisi ngoba akekho owangisiza ukuthi ngibuyise idlozi elatshontshwa. Angikuthembisi, kodwa ngeke ngihlale la ngithi ngeke kwenzeke, kuzokwenzeka, kodwa angikuthembisi, angikuthembisi, kodwa ubuhlungu buzondlula kubona, then kumele uthole idlozi lakho back. I don't know how, right? So umkhulu namhlanje uchaza ngalowo phupho lokuphupha imoto itshontshwa. Yenza isiqiniseko sokuthi uyawalandela lawo maphupho, ungawalandeli kuphela, have some actions ngalokho, 'cause bothatha ngempela la emhlabeni. Lo mhlaba uyahlaba, bawusithatha ngempela isipho sakho and they will never play with you. Bawusithatha ngempela. That's the proof ukuthi we are chosen, kufuneka basithathe isipho sakho. Ya, bengithi angizochaza lokho namhlanje. Ngiyabonga kakhulu, ngane zedlozi. Ngicela ukuthi ngeke ngishiye kanjalo njengamanje, but ngicela ukuthi lo maphupho niwanakisise, right? Abaluleke kakhulu ohambeni lakho. Okay, ngiyabonga, Nzedlozi. Amen.